Yeah.
Permisi Pak. Ibu yang lama, ada yang kalau ada pembicaraan mereka. Kucap, dalam sahabat mereka. Mari kita masuk. Tidak, ya. Amal kaya yang apa? Tidak boleh. Masih. Amal kaya. Al-Dirmi kaya keras. Pakai urusnya minat. Kami, and
காலையில் குடிக்கும் போது பாடலாம் தெரியுமா, குடிச்சு கிடைக்கும் போது பாடலாம்,
Ya
살벌자 내마 나여 Yeah.
ini lemari, ada speaker biar. Baris saja, kursi upset. Ya sudah ya, ini mulai kerap kapan ya. Jumlah itu, nakul bodi, ini dia bodi ya. Pertama, manggil sana, my life is not any person. Memang, ini pun nyaman.